Bon, Alpha, on y va en groupé quand même, minimum. On attend qu'il... Ouais, Alpha, on attend un peu, on attend qu'il passe. C'est bon, il n'y a plus que Alpha là? Bon, on y va. Ouais, donc nous, on va monter la route par là, comme je l'avais dit. Toujours avoir un peu de couverture. Je veux tout le monde, je veux tout le temps au moins une personne qui tire sur la position. Qui est le flanc droit, qui est le flanc gauche? Flanc droit. Flanc droit. Ah, flanc gauche. Vous sortez tout de suite, vous allez vous planquer là, tout de suite le flanc droit. Allez, hop, go, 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 vous laissez passer le flanc droit. Allez, go, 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 vous engagez là. Allez, go, go, go les gars, on avance, on avance, on avance. Ok, contact, droit devant, ils sont là-bas. Ils ont pas encore assez de portée. Les gars, on se met à couvert dans les bosquets. On tire, on tire, on tire. Bon les gars, on avance. Touché. Les gars, j'en veux un qui couvre, un qui avance. Tout le temps. Ils sont où les méchants? Papy, c'est le meilleur semi-automatique que je peux faire, hein, je peux pas faire plus que ça. Alpha! Ah d'accord. Je vais repartir avec derrière. Je vais pas sur les joueurs avec un bras levé. Allez, dépêchez-vous, prenez les tickets, repliez-vous. Allez, repliez-vous un peu. L'assaut continue, repoussez-moi les mecs. Salut. Alors j'ai une tonne de contacts à l'arbre, tu vois là-bas. Ils sont là-bas? Ouais, tous. Quoi ce chargeur? Tu me cours ou... Ouais, attends. Allez. C'est bon.
Magnifique. On est combien là? Ça en fait 2, 4, 6. Ah non, il y en a un là. C'est revu. Pas bien joué. Machine gunner en plus. Allez. C'est bien ça. Les gars, laisse-toi. Il est où? Ah, ils sont là, tous devant là. Ils sont allongés. Out! Je t'ai pas eu toi? T'es sérieux, je t'ai pas eu? Franchement, je crois pas. Je me mets out. Non, c'est bon, vas-y, reste. Out! On s'espace. Oh, tu m'as eu. Il est où? Ah ok, je dois. Putain, on a les capes. Quoi? C'est les capes là. Bon. Faut attendre. Il est où? On se repose un peu. Ah. Et chez moi c'est une bonne position. Ah, on en a eu 2 ou 3 là, hein, quand on arrivait. 400, il aurait dû marquer. Oh putain, il gêne le ventre. Là, il ne voit pas, là, ça peut là. Allez. Ils t'ont vu? Non, il y en a. Bon bah. Bon. Infiltration? Ça passe encore un peu. Espacez-vous. On y va? Allez. Ah, c'est plus le terrain ça ici? Ah merde. Ça y est. C'est une belle action sinon. C'est déjà fini, mais non, je voulais les éliminer eux. Mais c'était à moi eux. Ah, on a gagné?